Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi pun, izin memperkenalkan diri, saya Dini Alfarisa, jurusan Pendidikan Guru Madrasah Ibtidaiyah Anja Universitas Islam Negeri Raden Intan Lampung. Provinsi Lampung dikenal jama kupi keripik pisang, sai resok dijadiko buah tangan, astawa oleh-oleh para wisatawan. Kidang, daerah inji menyimpan lamon hasil bumi sai beragam. Kementerian Pendidikan Kebudayaan Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa, Lampung moneh terkenal jama Taman Nasional Way Kambas. Sai kadu ditetapko sebagai Taman Warisan ASEAN. Selain hena, bumi Roa Jurai inji moneh terkenal jama wisata kuliner sai menggugah selera. Nom Sungai Balak, rik puluhan anak sungai sai mengaliri Lampung, nyani daerah inji akrab jama olahan iwa. Hena sai turut andil ngebentuk selera masyarakat asli Lampung jama pendatang. Bahkan hasil panen sai melimpah ngejadiko daerah sai disebut Tanah Lado inji lumbung iwa di Sumatera. Iwa jadi salah satu sua sai selalu uat dalam setiap masakan Lampung. Unikne, inggal masakan sai hadir ngedok filosofi sai bida-bida. Sai inji ulih hulun Lampung mencintai rik ngejaga kebudayaan ini. Hulun Lampung selalu haga ngebahagiako keluarga rik tamu sai katong berkunjung. Hulun Lampung ngedok kebiasaan kumpul-kumpul. Uat pertemuan mak resmi sai disebut meput lesung, sai artine berkumpul sembari mengan pujama. Ganta, mak payah nyepok masakan khas Lampung. Pemerintah daerah jama perusahaan ngedok semangat tinggi, pakai mengenalko masakan tradisional mit khalayak lami. Saya akan memperkenalko beberapa kuliner khas Lampung. Sai pertama, seruit. Seruit ya adalah kuliner khas Lampung, sai resok dihidangko ki uat acara keluarga, pernikahan, acara adat, jama acara keagamaan. Hidangan inji disani ja iwa bakar, sai dicampok jama dilan khas kota Bandar Lampung. Seruit, moneh resok dicampok tempoyak atau mangga. Iwa sai dipakai nyeruit biasane iwa air tawar, sai mudah ditunggai di sungai-sungai. Kuliner inji biasanya disajiko barong lalapan ijuk petah, jekeng, lepang, pucuk kikim, rik adas. Si kedua ialah gulai taboh. Gulai taboh ya adalah kuliner khas daerah Lampung pesisir sai ngedok cita rasa gurih. Gulai taboh diolah makai bahan utama iwa lawo, astawa iwa sungai. Iwa dipakai biasane iulah mujair sai semangkuni diasap semalaman astawa disebut iwa semalaman. Kidang, ki bahan utama ni iwa lawo ditambah kok kacang-kacangan, tangkil, labu kuning yang dimasak pati. Si ketelu iulah pindang. Masakan bekuah inji mak dapok diliwatko. Pindang hesok disanding ko kesegaran tom yam. Masakan anjak Thailand. Kidang, pinjang tetap uat jengan di hati pemujane sebagai kanian khas Lampung. Pindang berbahan dasar iwa air tawar. Kidang, lain mak mungkin masyarakat di daerah pesisir makai udang rik iwa laut, pakai bahan dasar utamane. Kunci jak kesegaran pindang ialah anjak kualitas iwa sai dimasak. Kabupaten Tulang Bawang, jak zaman Belanda, dikenal sebagai lumbung iwa air tawar di Lampung. Sungai-sungai di Tulang Bawang jadi sungai perkembang biakne berbagai jenis iwa air tawar, injuk gabus, lais, nila, rik baung. Si kepak ialah engkak. Engkak ia adalah kanian sai ngedok khasa sai cukup emis. Bahan utamanya ialah mentega sai dihalusko jama jadi lembek becong. Engkak cocok becong dijadiko makanan ringan kayak sarapan. Si kelima ialah segubal. Segubal dapat moneh disebut kue segumpal rik inji ngupako salah sai jenis kanian khas anjak Lampung sai mudah ditunggai ke bulan Ramadan. Masakan segubal ngebutuhko ketelatenan rik kesabaran. Uli, proses nyani segubal ngebutuhko waktu 8 sampai 10 jam. Sai demon emis dapat nikmati segubal jama tapai ketan halom, sedangkan sai demon gurih rik lala dapat menikmati segubal jama bumbu rendang. Rasa segubal si manik gurih ngenyangko ngejadiko masakan inji makanan favorit sai mak ketinggalan. Selanjutnya ialah sambal asam kembang. Sambal asam kembang ngerupako salah sai kanikan khas Lampung sai ngedok rasa cukup bangih rik nikmat. Kidang, perlu diketahui, kik dalam proses pembuatan sambal asam kembang, inji mak sekali makai asom. Kidang, makai dilan sai dicampur jama buah kemang, injuk buah mangga muda. Sambal asam kembang inji dapok disantap rik kanikan khas anjak Kota Lampung sai makih. Sekian saya dapok saya jelasko tentang kuliner Lampung. Lebih rik kurangni saya mohon maaf. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.